Channel YouTube Anak Temuai Palan Ensera Kitai. Nya iya udah datai anak semua. Udah bemunyi tabuh iya. Anak gaga kita jauh-jauh. Uji ini kita kangau ke diatu. Nya anak semua datai nusi ensera enggau jerita. Tabi bala menyadi begulai baru kitai ba channel YouTube Anak Temuai Palan Ensera kitai. Meri selamat lemai bala wai nyadi au. Nyadi lemai tu baka selama mega kitai meruan begulai baru mending ke tampung ensera berenggang dara tangkung nyalang kitai baka ke lemai tu mega ba tusun ke enam. Anang ingat subscribe tauka langgan channel YouTube Anak Temuai tu ngagai bala kitai ke baru datai baru sangkai pia mega ke empai. Nama ku madah munyi nya nya mah empa pengibuh aku dah. Ti sema kita entadi udah subscribe tauka langgan channel YouTube enda temai tu dia di kita sigi enda tinggal lalu ulih ninga ka ensera tauka jerita ke bukai udah tu ila laban ukai semina nangka tu aja beri piah meh kitai enda pia belubah lubah udah tembu ensera siti siti ga dikeluar ka siti ga dinga kitai nya mai arap kitai entadi meruan penganjai begulai lalu kita entadi meruan nyukung aku meruan nyukung channel YouTube enda temai laban tu mah Palan ensera kitai merindang bala kitai enti tadi ngena ensera enggau jerita kitai iban tiap-tiap lemai. Ha lalu berengkah kitai au beri besai agi speaker nya neh laban kadang tadi nentu didinga ga nyawa aku tu ke bejaku kuchah-kuchah nusi kitai ensera bekena ke earphone kini nyemetak agi ninga tumpi agai speaker ke besai nya. Au inggar iya. Beperindang agi ga kitai laban iya. Ha lalu berengkah kitai bala wan nyadi. Au nyadi ba tusun kelima lemai kemari aku ninggal kitai senentang tudah ranggau iya ke bulih kenyap malam nya udah bekau iya ke naban ke burung kenyalang siku da iya ke labuh disumpit tigi ku orang mega ke enda dikelala ba bukit sigi. Nyadi ba kenyap iya malam nya ku ensera dia da ranggau bisi betemu enggau aki tuai orang siku iya ke mekat iya munyi tu. Anjung nyuai burung kenyalang nya. Anang enda nuan nibuh. Anang rindang diri enti sema nunda tandung ke nuan sigi bulih penusah. Ha pia ko. Dini enda nyau nangi asai ati tudah ranggau. Lalu enda tinduk agi mih semalam malam nya berunding. Pia mega burung ke nyelang iya ke dibai iya deh. Endang sigi nadai temu dia agi semina kain selambar aja meh bechura mansau deh. Ika agi bisi ngimbai iya di tisi tadi. Hah deh. Nama menasit aku tu. Tak beketu. Bekeni ku aku tu ka nganjung burung kenyalang nya. Burung kenyalang nya ga. Nya udah rari. Nadai agi ba aku ditu. Ti sema bisi kini mega menua dah alai ku nganjung. Ngumba endar ga aki nya ku aku. Madah ke kitai tak mekang-mekang. Pia ku Ranggau udah nya au. Muchau dia kenu. Iya mah lebuh maya hari kenyau tawas eh. Berunding orang empu tak semalam-malam nyentuk ke hari pagi deh. Nguji deka ngiga burung ke nyalang iya ke lenyau tadi. Sekumbang iya ke tinduk demalam. Enti sema burung nya temu, ulih mega anjung pia ku iya. Nyamai ga ngiga kini tunga kuing menua laban utai ke dianjung tadi bisi ba iya empu mah enda pia. Nyau pemuas ke berunding tadi tak kalat-kalat iya sebelah tanah nya dia. Ngelingi pun pengerawan deka alai iya nyandih tinduk. Nya baru iya tingatka pun kayu. Ika dipeda iya kemari. Ika alai meda burung nya. Burung kenyalang nya. Lalu nyau iya berumban-rumban niki bukit. Ika alai iya luput nya. Nyadi lebuh iya ke datai ba tengan bukit dia da ranggau bisi tepeda ke pun kayu. Ika dipeda iya ngelama tu mah nyentuk ke ba kenyap nya. Malik iya puchuk kayu nya ke atas nya kin nengkadah. Nadai agi meda utai nya din. Kain selambar nya meruan dipegai iya berari menya. Tak disintal kia manah ba dikuan kiba. Tanda mukai-mukai ko ensera bala wai nyadi. Ribut pelalu muput. Nadai namu malat nya. Amat tak beteguyat aja pun kayu sebelah nya dia. Nya meranggau nyau bebendar iya. Betan ba pun kayu nya da tak beberap inya dia. Balat amat ribut. Dia da kain eka bechura mansau tadi iya ke di tanchang iya ba dekuan kiba lalu tebuka kediri nya. Ha lalu terebai menya tadi. Lalu ngelayang ditaban ke ribut. Meda ke baka nya tadi. Dia da ranggau nguji deka nangkap kain tadi ne enggai ke terebai jauh ke bukai. Tang nasit endar bala wai nyadi. Dia da kain nya tak melempai baru. Ba pun kayu eka alai iya ngenan kediri mah telempai enda jauh ari bungkung sigi dia. Lebuh maya kain nya ke telempai dia ribut pelalu badu lalu tengkelap padam. Nya chukup nyelai enda pia. Nama kebuah alai utai baka nya nyadi. Au udah nya tadi meda kain nya tak tepanggai di puchuk nya dedin dia da ranggau lalu nguji niki pun kayu nya baru. Ketiga kali iya niki pun kayu nya bala wang ji. Sekali ba kenyap iya nyadi sekali ayan nyengenda sebedau iya keluput nya diatu nguji baru ga iya. Nyadi lebuh iya ke niki pun kayu nya ba ketiga kali ulih datai ba dan data nya din lalu belubah-lubah iya deka ngambi kain tadi. Iya melebuh jari iya tadi ulih tejapai ke kain ika melempai ba bungkung kayu data nya din lalu patah Dan tadi ke ditepan iya. Nama agi dah nyau manjung orang empu lebuh ke baruh. Oh parai aku tu dah pia ku iya. Tinggal ari aku tu ke ngelulu bala wang nyadi. Ngan nyadi aku merak ke ditu. Pedis pending bala kitai tekenyit agi. Ha lebuh ke labuh tadi dia da tudah ranggau ngasai ke lama amat ah. Iya tadi lalu enda terengkah di tanah nya tadi. Hak berasai lama di sepi iya lalu enda terengkah. Enti kitai berati enti sema kitai ulih meda nentu tinggi iga pun kayu nya bala wang nyadi. Semina engkesap mata udah datai kitai ba tanah ko reti ne. Tang tu lama di sepi ranggau. Tau makin lama seput nya mega sendat sendat ga. Tudah ranggau tu tadi laban pemalat ribut ke dipansa lebuh kelabuh tadi nya ngasuh idung sendat tadi. Nya meh ngujung ke iya luput baru. Oh ka amat luput ranggau kitai nya. Tapi iya ba iya enda nemu utai agi meh iya tak labuh talang-talang baka utai ngapa. Iya mah Lebuh maya ranggau tadi ngasai ke diri empu terengkah udah nya dia da pending bisi tedinga ke nyawa orang bejaku. Apu ai kemaya ga anak mensia tu datai ditu. Nya nya tak labuh ninggang tanju kitai pia ko. Enda nemu deh wai. Uji madah kaki tuai rumah ne. Kada enda munsuh iya tu, pia ku orang indu tadi bejaku panga diri. Dinga nyau ke dadat kaki baka ke belanda berumban. Nyadi lebuh maya tudah ranggau tu ka menjelak ke mata dia dia meda ooh manah amat rumah panjai orang mela wai nyadi nya. Tak nadai kala iya meda rumah panjai ngemanah nya sekumbang ke udah mechah mata. Mayuh ga menua udah dipansa, mayuh ga rumah panjai udah ditiki laban iya enteri endang bujang belelang. Enda kala meh meda rumah panjai ngemanah nya. Ooh manah baka ni nya unggal pia ke bala kitai. Au nya mah. Bala wai menyadi iko ensera ari pala tangga nyentuk ke bilik nya kin meh nya. Tang ranggau empai ga tama ke bilik. Endang diukir orang magang-magang. Gelegar tanju mega diukir orang. Tiang enggau dinding nibuh sebut agi nama tak begenarau nya dia. Chukup manah dipeda ranggau. Nyau tebelenga duduk dugau-dugau ditanju orang panjai dia, rumah panjai reda. Au enda lama udah nya peda tak bisi orang pansut ari ruai nya pansut ngagai K5 lalu nuju iya. Peda iya agi tuai, iya ke udah betemu enggau iya ba kenyap iya. Nama nya agi tuai ke mekat aku ba kenyap neh. Apu tenggah ditu ku pia. Pia ku orang enggau bejaku dalam ati tadi. Iya menyu agi tuai tadi semak nya baru iya bejaku enggau orang enggau munyi tu. Udah datai ditu nuan enggau uchu. Nasit meh nuan ulih tetemu ke menua kami. Anang irau agi nuan udah tu. Laban nuan sigi udah datai enda pula ke jaku aku ke mekat nuan. Bisi di bilik kami nya agi meh uchu aku. Eka diasuh ku anjung nyuan. Tang meh uchu semina nyuan meh ku iya. Ngerai ke iya agam nya tama ke bilik diatu. Pia ku aki tuai ra nya bala wai nyadi madah ke ranggau nya. Ukai enda ranggau tadi labuh ari puchuk kayu nah pia ba bukit nya deh. Tang lebuh ai ke ngeleda tadi ari iya keluput. Iya tadi terengkah ba tanju rumah panjai orang. Nya ba chukup nyelai utai ke nyadi. Ke nya men sera kadang enda arap kitai au. Kadang tadi sigi enda sebaka mega utai ke nyadi ba ensera enggau gaya pengidup kitai ke besehari-sehari. Kelebih agi bala kitai ke nguan menua di baruh hari tu. Kitai anak mensia menya pia ku reti. Au lalu angkat tudah ranggau lalu nitih kaki tuai re nya tadi nyadi orang rumah panjai bisi ga pansut ke tanju mega sebelah kaki lima nyenguk ari pintu ruai mega ka meda ranggau tu da laban ko ensera mega nya mah keterubah iya anak mensia ulih rembus ke menua sida. Nya. Sapa orang ke empu menua nya bala wai nyadi? Dini endur menua alai ragau kitai tu terengkah? Iya meh lebuh ke datai di ruai, nya baru ragau meda manah agi ga utai ke sebelah ruai dia. Sebelah dinding tadi manah amat tak baka bungai bulu kenyalang tadi di kelalin orang manah meh nya di selit sebelah dinding. Ooh manah amat bala wai nyadi di sema kitai ulih meda. Semua tikai ke bisi dianchau sebelah ruai ba iya ke nya tikai rutan tauka tikai bemban. Semua bungai ukir anyam tadi endang burung kenyalang magang-magang. Nya menandaka rumah panjai orang nya dia. Endang rumah panjai ika diwan bungsu Kenyalang. Menua sida berenggang dara tangkung Kenyalang kitai nyadika penama ensera deh nya. Ba iya meh nya da igat Ranggau tu udah datai di menua orang nya dia pia ke bala kitai ba iya. Au udah nya lalu tama ke bilik datai di bilik besai. Dia dara enggau meda tak mayuh orang nya sebilik dipeda iya. Ni ke agi beranak mit mega dia. Oh, ni ke sida ke besai tuai mega bisi kadang enda bisi sepuluh iku dah. Tang taja pia nadai iya meda burung kenyalang iya ke ditaban ke iya rari udah bekau ke labuh disumpit orang. Nyadi, bala wai menyadi. Gaya tubuh orang nya dia. Endang sebaka mega baka tubuh kitai anak mensia. Tang ari dada ke atas enti tadi kepala meh nya endang baka pala burung. Tak bebulu sebelah belakang bala wang nyadi. Nya mah burung ke nyalang. Oh igat, lalu ne igat. Pia ko apai orang siku. Ngelalu ke tudah Ranggau, meda Ranggau tadi udah atai di bilik. Nya wai, nah kena igat. Beri makai dulu ne iya jauh pejalai iya. Lagi ga kitai nengkira ke utai berandau pia ko iya. Malik tudah Ranggau tadi ngagai apai tuai orang nya ke ngelalu ke iya. Peda iya tuchum apai tuai orang nya. Au. Au manah amat sida ditu pia ko Ranggau lalu makai ga sida ke enu tak dinah ke indai orang nya dia. Bela anak mit nyau belanda meh nya tak sulun nutu tudah Ranggau ka gaga ke iya. Ni ke bayam lengan ni ke bayam tunjuk jari bayam mua meh sida tadi. Gaga ke Ranggau enda kala meda orang baka nya. Eh uchu ah. Anang ngachau iya kita nya. Kasih ke iya la ke makai dulu. Lagi meh kita gaga ke iya pia ko. Apai tuai orang nya tadi ga ngerara bala uchu. Mayuh ukai tang lima iku sida dia. Nyadi lebuh ke makai tadi dia diranggau meda semua utai ke dibantai buah magang-magang. Tak nadai utai ke nadai nya. Ni buah ke ditemu kitai ka tauka kala diempa burung kenyalang bisi dia magang nya bala wai nyadi. Tak dinah kurang ba baka besai besai nyadi baka tadi digaga ngena rutan manah amat dikelin manah tadi dia nengka buah tak sama nunga meh nya. Laban ngesai perut diri lapar. Tak mapa-mapa tudah randau. Au. Ni buah ke bisi dia mah bala wai nyadi nyundai buah agi dia. Asal mah perut tadi udah diisi. Pia ku jaku. Iya mudah tembu ngintu diri meh nya udah tembu makai. Dia da sida sebuat sida sebilik lalu berandau di bilik besai. Nyadi gaya hari meh nya Segi utai nya udah ngalih ke lemai. Bala wai nyadi. Tak berandau sida ke enu nanya ke penatai. Dia daki tuai re nya lalu madah sida sebilik mega. Tau anak mensia. Ika dipadah ke aku ba ba kenyap iya. Asuh nganjung uchu aku nya pulai. Pia ku iya madah ngagai menantu enggau anak. Nemu sida tadi. Aun laban eko udah nyentuk amat mah Ranggau udah betemu enggau aki tuai orang ke mekat iya ba kenyap iya perlu nanya mega laban lama diri eko udah diau dia lalu nadai agi meda burung kenyalang tauka indu dara ke dipeda iya suba. Au nyau empelah aku udah iya ibu akai kini tunga anak dara kita dah. Orang indu ke dipeda aku ngelama tu. Dini endur kita engkah dah. Nama aki tadi bisi madah ke aku mega. Semina aku aja meh ulih ngerai ke iya. Pia ko Ranggau nanya. Ukai ga reti tadi enda malu deh. Tang nya meh tuju iya kiya deh. Au amat dah. Jugau amat nuan tuai eh. Alai nya. Ulu ki gat. Niki kesadau nya dedin. Lagi alu padah ke nuan dini endur anu tua nya. Pia ko apai tuai re nya. Madah ke bini tadi. Ha lalu nyau ga bini tadi angkat lalu nayuk tudah ranggau. Bala sida ke bukai dia ba di bilik besai berandau. Aa niki seduai tadi betunda udi. Tinggi endar sadau dipeda randau. Tanggai datai datai bala wai nyadi. Ba iya chukup nyelai. Nyadi lebuh maya tudah ranggau tu ke nguji malik ke baruh nya kin dia dia meda utai chukup nyelai. Nya nyelai baka ni nya. Nya meh ku ensera. Lebuh maya ranggau tu ke deka niki ke sadau mari bilik besai deh. Dia meda enda baka rumah bala wang nyadi. Baka rumah kitai anak mensia nya mah. Ka rumah kitai kelia. Nyadi lebuh iya ke niki niti gigi tangga tadi ke atas nya kin. Lebuh iya ke malik ke baruh dia iya meda semua utai di baruh nya tak puchuk kayu magang-magang tak juau-juau. Tinggi enda ne. Oh nyau rawan orang empu. Ih nyelai enda tu pia ku iya. Nyunda berasai nyebut munyi nya. Nyadi indai tuai orang ke ngulu ke iya tadi semina tuchum aja meda ulah tudah ranggau. Iya melebuh ke datai di sadau tadi dia da indai tuai nya tadi lalu bejaku enggau ranggau Igat nyin ba kibung din mah endu alai meh nuan. Ti sema udah gerai lagi bai nuan nurun baruh nya kia berandau ke kitai igat ngatur seduai jadi laki bini pia ku indai tuai ira nya madah ke ranggau manah amat munyi jaku indai ira nya ne pia. Nya ba iya benasit meh ranggau kitai tu bala wai nyadi oh amat meh pejalai iya ngelama tu tadi meh nya amat penguji ke datai meh nya amat. Utai ke nyengka sebelah rantau jalai tang diatu nyau mujur ga iya. Peda ke nurun baru ne tuai ira nya. Tuchum ga merening ranggau. Au nyu lantang ga ati ranggau. Reti ne tadi indu dara nya enda sigi ungkup iya, enda sigi udah dipadu ke antu jadi melaki bini enggau iya pia ko peragam ati ranggau. Ai nya iya mansang belubah-lubah. Silak ke kibung tadi. Ka tama meko jaku. Agi bisi ga kibung bala wang jadi silak ke baru. Agi ga bisi makin mit semit meh nya nyikin. Iya meh nya bisi tujuh serak. Kibung tadi ke udah silak ke iya nya baru iya datai ba kibung ke penudi tadi. Manah amat kibung nya dia. Amat kenyau perenching bala wang nyadi. Laban semua kaki kibung tadi tak ditating orang ngena emas. Tikai mega manah. Awa tenyau begenyeling digaga orang ngena emas mega. Ooh. Nyau baka ke Dipanchar mata hari baru nyumbuk pagi ne ko gaya utai nya dia. Terang enda chukup tampak mega. Lalu berumba uhh beguai-guai tudah ranggau tu. Ka nguji tama mah ko jaku. Engka tak agi bisi ga kibung dalam nya da tin. Tang mah nadai. Engka iya menya bala wai nyadi di sila ti aki bong tadi dia iya bisi tesium ke bau rengut kenyau mali ali asai ke di palit keruba idung ne bau rengut eka kala disium ranggau sebaka enggau bau rengut kain eka dipeda iya kain chura mansau ne dia iya meda indu dara tak gali manah tak unjur tinduk meh tadi. Semimit enda mih nemu ranggau nya bisi kia. Nyadi lebuh ke maya ke meda mua indu dara ika benung tinduk jenak nya dia, dia da ranggau lalu ngelala iya. Ooh tu nah indu dara ngasuh aku merampau berai sinu ngenang lama tu deh. Apai chak iya chukup bajak pia ko ranggau. Amat tak tuchum kediri orang menua. Eii au. Ranggau kitai nya enda sigi bujang manchal dia. Digetil iya tunjuk indu indu dara tadi. Empai ga dani. Getil baru ga anya baru tedani. Eii sapa kita tu kempang bendar ngerak kami tu benung tinduk jenak. Bulih kenyap gaga pia ke orang indu. Lalu ngusuk mata lalu nuduk kediri empu. Ih, aku tu deh wai. Ranggau. Uji menjelak ke mata nuan nya peda nuan. Pia ke orang enggau tuchum. Lebuh maya indu dara tadi ke menjelak ke mata. Dia amat meda ranggau. Au, orang bujang kitai deh. Eii. Ukai orang sengapa ga Ranggau. Jelan iya pegigat bala wang nyadi au. Nyadi dia da indu dara tadi pelalu tuchum lelegup mega. Mua nyau bebeli mansau laban ke malu. Nyadi ko ensera bala wang menyadi. Endang sigi lama aki iya udah madah ke iya. Anang belaki ngapa anu ila uchu. Enti nuan enda tegiga enda tanti ke orang lelaki ke benama Ranggau. Purih anak mensia ke nguan menua di baruh hari. Pia ko aki. Au nuan nya pia Ranggau. Lama maku tu ke udah ngining nuan berari. Kala tua betemu ngelama tu. Tang mah nadai kala berandau pangan diri pia ku indu nya udah nya. Aku meh tu dua iya kati ku nama nuan da pia ku Ranggau ga. Ninga indu tadi madah diri empu kala betemu enggau iya. Nyadi aku tu mah benama Berenggang Dara Tangkung Kenyalang. Nyadi aku tu endang sigi seruran ngemata ke nuan ngelama tu lebuh nuan ke nurun nyumpit sebelah kampung nya dedin. Tang nya meh wai kena ngadang ka penusah tau nuntung aku lebuh maya aku ke ka ngemai nuan kitu suba. Nyadi aku tu udah tak disumpit orang. Nasit bendar ga nuan naban ka aku. Nyadi pun kayu eka dipeda nuba ke nyap eka ka ditiki nuan mega nyentuk ketiga kali nya meh pala tangga rumah panjai kami tu. Nyadi meh nya alai nuan ke lalu apin ulih tetiki ke iya laban empai datai maya. Nya alai ketiga kali Nya lalu nuan ulih rembus ditu betemu enggau aku. Pedis aku tu ai peda nuan. Pia ko indu dara tadi madah diri sapa madah ke nama utai ke udah nyadi ke bisi besangkut paut enggau ranggau kitai ngelama tu bala wai nyadi nya. Nemu bala kitai enda pia nama utai ke nyadi tu mah. Nyadi tak diangkat ke indu nya chia udah nya dia dia lalu nunjuk ke ranggau tak bedau chuit-chuit mata laja nya patah ba chia dia. Ukai ne udah dichabut ranggau tang nyu patah mata bala wai nyadi. Apu kasih enda nuan tu wai. Uji gali dulu nuan. Ngambika aku ngulih ke iya gerai mah udah nya lagi enda pedis agi pia ku orang enggau. Udah nya lalu gali mah berenggang dara tangkung kenyalang udah nya. Dulih ke ranggau meh nya nadai beleman deh. Udah dituriah iya tadi lalu dichabut iya lalu diunsut ngena entemut laban Bisi temilah ranggau tadi. Tang nadai utai ke nadai nya dia bala wak nyadi. Ni ke sakang menya dia, ni ke ubat teliah utai bukai mega. Enda dibai ke ulu kili ditangkin berari ba punggung. Semina ke tinduk mega alai iya kena nangkin baka nya ko. Au nama agi deh ko ensera tak baka ke disampu. Gerai mah. Berenggang dara tangkung nyelang tadi. Pulai baka selama nyau regas. Nya wai. Udah nya. Nyadi indai ne tadi bisi mekat aku ti sema ne udah gerai. Nyadi ngasuh aku ne tadi ngemai nuan nurun ke baruh nyakin laban bala sida kita sebilik ne tadi udah nganti penatai tua. Pia ko Ranggau tuchum lalu dikenyit ka dikijap ka mata. Eih Ba iya, nya meh orang indu tadi amat tak linsum-linsum. Landik amat ranggau kitai tu betundi. Aa lalu nyau seduai tadi nurun ke baruh nyakin bala wai nyadi. Lantang mati tu pia ku jaku. Iya mah lebuh ke datai di bilik besai, semua mata orang ke bisi di bilik besai nya dia merening ranggau enggau berenggang dara tangkung kenyalang tu magang. Amat manding bendar dipeda sida. Amat tak betempik jari iya. Gaga ke seduai ku nya. Apu nya iya udah nurun. Lama amat kami tu udah nganti. Au duduk deh igat. Bai ne endu nya duduk. Berandau kitai. Pia ku apai berenggang dara tengkung nyelang tadi. Ngelalu seduai duduk. Ha duduk seduai kenu nunga bala mayuh. Berandau sida. Nyadi randau sida kenu. Au lebuh maya hari nyung alih ke lemai enda sigi nadai utai bukai tang mah deka merambu pengawa melah pinang seduai nya tadi. Melah pinang Ranggau enggau Berenggang dara tangkung kenyelang ke deka jadi melaki bini. Tang mah tanda mukai-mukai dah. Baru deka bejaku dah. Apai indu tadi apai Berenggang. Dinga nyau manjung orang. Di tanju nya dedin. Bala sida ke indu. Kena nyengala leka tang leka panjung endang didinga nya ria. Oh ni kitai serumah tu uji pansut kita diatu nya. Pia ko. Dinga nyau kedadat kaki bala sida tadi. Baka ke rari ari tanju tama ke ruai de tama ke bilik mega. Nama utai nya? Aram mega. Pansut tua. Nya wai tesau kitai serumah. Nama ne utai ke ngasuh kitai serumah tadi begau di tanju nya dadi. Pia ko apai berenggang udah nya lalu angkat seduai ranggau ka pansut ke tanju nya kin ka meda nama utai ke ngasuh sida serumah begau. Nya bala wai menyadi nama enda kini utai ke dikebegau ka bala orang indu ke agi di tanju tadi lemai nya. Kitai mega lalu apin nemu kati ko nama menua sida nya dia. Kitai semina nemu menua Kalai Ranggau Terengkah endang sigi menua Bonsu Kenyalang. Nama enda kini utai ke datai ukai enda badas amat pengawa ke deka diatur enda pia randau sida sebuat da. Ka nyabung Ranggau tu tadi jadi melaki bini enggau Berenggang Darah Tangkung Nyalang. Lalu pia mega bala wai nyadi udah tu ila kitai deka nemu au. Laban ensera berenggang dara tangkung nyelang kitai baka kelemai tu kira ka di lengka ke lu nangka tu mah au. Nya. Ba iya agi belala bala kita nemu aku dah. Eii ngumba enda enda anak temuai tu pia ko kita. Sigi rindu mah ningga kitai mekang-mekang. Nya. Sigi baka ke ba ensera enda sigi betampung. Anang irau lemai pegila ti nadai penanggul ke nekul. Ensera kitai tu sigi ditampung aku. Au, laban ku nemu bisi bala kitai ke rindu ninga bala wai nyadi. Udah tu ila kitai deka nemu nama utai ke datai lemai nya ke ngasuh sida serumah dia begau lalu kati dah mujur tau ke enda kini Ranggau enggau Berenggang dera tangkung nyelang kitai ke deka dipadu jadi melaki bini. Nya. Anti aja bala wai menyadi anang ne ingat sekali agi ku madah subscribe tauka langgan channel youtube enda temai tu laban Ensera Bujang Juak Siat Temaga ka besiri empat iti udah nega ke diatu au. Ensera Bujang Juak Siat Temaga, Ensera Ranggau enggau Bunsu Baya, Ensera Berdai Dara Ulak Mulai, aa tu Ensera Berenggang Dara Tekong Nyelang. Semina ulih didinga sereta semina dikeluarka ba channel youtube Anak Temuai aja. Nya alai enti sema pila lusa udah tu ila bala kitai enti tadi bisi tepeda bisi tebacha ke empat bengkah ensera nya ika besiri enti tadi ba facebook kini ba bup kini tauka sebelah blog kita anang enggai madah ka aku anang malu au laban ngambi kitai enti tadi nyemtak agi nemu mega kala aku madah lama tu. Enti ensera ika ditengkebang ari aku empu ku aku au. Endang sigi enda kala aku ngasuh orang nulis kia sekali ke nya ba bup tauka sebelah media rama bukai. Ya bala wai nyadi meri besai terima kasih sekali agi ngagai bala kitai ke udah ninga tau share mega link video ensera kitai tu ngagai bala kitai ke bukai ngambi ke bala kitai enti sama bala ampit ninga ensera enggau jerita ika bisi dikeluarka aku ba channel youtube enda temai tu laban mayuh udah tembu mayuh udah Dikeluarka aku mega ulih didinga kitai terus. Tau? Ensera enggau jerita. Bisi mega cherita antu, bisi mega cherita amat nyadi, bisi mega cherita jenaka Iban nya. Mayuh amat nyedia pemilih kita. Ni ka dikerinduka ati nya ga didinga au nadai mansa laku. Au nya aja bala wai nyadi. Nganti kitai ke betemu baru begulai baru kena ke lemai pegila. Nya aja. Udah abis dia agi bela.